Tsawrhaq teu marmarni daefle-awr nae, paqmar dir maqdzoer-euq nar, aqyawf yawf tov ya ghawq-a. Shir nae shir ghawq maqngeur, daef nae tuvlof ghawq ma. Ngar miqzaq sheuq-aer myavkhof-anr sheuq-eu nar, 27 khof-anr sheuq-eu. Aqdui aqkaq nar, yawdzer dzer dzer aqjeq jawr-iq laer heulof-aer mae lawr. Aqdui aqkaq nar 10 khof 17 khof nae arhu nar tov laf-euq lawr. 20 jawrbyan nar yawdzer dzer nga laer, maqlaf nya-eu tsawrhaq nga laer lawr. Marmar dir nar, 25 khof khawvlar ngae keuvni miqzaq lafma laer maqnoeq lawr nya. Byawq gha mu gha-ir, dawqdae gha-ir laer, maqbyawq gha, maqbyawq lof ghaq nya siq laer, khoerlof noeq lawr nya. Arnar 27 khof-anr daefkeuv shaw nar, aqjeq par noeq-ar ngaq nar, aqdui haq-eu cawq miqzaq bawjir nga lawr beu laer, aqdui haq-eu cawq zaq jawrle nga lawr laer haeq laer noeq lar nya. Nar khoermirnae, aqdui-a khawfni-aq, zaq jawr beu le heu-aq, miqzaq laf lawnmr-aq, aqdui ha nae-euq daef yaf-eu ghae jawr beu le. Haeq heu noeqdov lar nae laf-iq, miqzaq laf-eu lawr. Nar laf-eu nar, yawqkhov yawq nae ngaqbur aqyuif ghaq daefle shaw nga. Nar khoerlof-aer mr ngae keuvni saqma khov-anr mr mirnae lawr. Khoerlof mrluf-eu taef ma lawr-eq. Tiqjeq maqmr-aq khawf saqma khov-anr mr taef-a nar, aqnyir ghaq, aqmyan aqnyir ghaq hawr-eu aqyuif ghaq nar, aqnyir ghaq aqyawfnyaf 3 khof nyir mawr-a. Nargawr nar maqbaw ni, maqbaw ni nargawr nar ngar aqmyan khawfni-aq, saqma khov-anr mr mirnae, aqyawf ghaq irkanr jawr nae yar mr, khoerlof-aer bijawr-iq maqma naeq-aer biluf taq nae lawr. 12 khof jawrtaf laer ya aer nga lawr. Tsawrhaq teu marmarni daefle-awr nae, paqmar dir maqdzoer-euq nar, aqyawf yawf tov ya ghawq-a. Aqjeq ghawq tiqjeq tov pyeuflar nae tov tiqjeq ya ghawq-aer mae. Shir nae shir ghawq maqngeur, daef nae tuvlof ghawq ma. Aernar, ghawq-awr nae tiq ghaq tiqgar gar jawr nga lawr. Nar, ngaq zaq nar ngar cu nae lawr. Arbof kharjanr nya gar nae arbof bidzaw bidzaw-aer tov bi ghae lar nae, huiqlar shaw nya nar, huiqlar shaw nar aqyawfma jir tov muiq-anr jawr nae mr myawq mr mirnae, aqyawfma naeq-aer tov jawr-ir nae tov huiqlar shaw mae. Aqyawf naeq-aer ghawq-aer nar, miqzaq maqsheuq ni tiqkhaeq par can nga. Nar jawr nae tiq ghaq nae teugar, saqmarki maf-iq aqkaq-anr, teugar jawr nae teugar tiq ghaq povmawr-iq. Povmawr nar, oermr bar lawnmr-aq irkanr bar ma. Irkanr bar nar, aqyawf nymrjir tiq ghaq bar tsov taq nae jav mirnae, tiq ghaq maqjawr yawzaq ghae sanqbof taef-aer zaw mirnae lawr. Yawzaq smr ghaq jawr-a. Jawr-ir nae oertov mr-iq. Nanqbae ngae yar tov mr maqde. Yar mr caer ka, khoerlof mr nga. Khoerngae keuvni-euq arhu ba nae saqma khov jawr ngae nae dawqcar car car ghae nga laer khoerlof-aer maqpyeuf lar-euq lawr. VCD tov ghae-eu purlaf tov ghae maqtawq mir-a, khoerlof maqpyeuf lar nga. Heu nav nar car car maqcan nga. Khoergawr jawr-ir nar, khoerlof mr mr jawr nae, aqkaq lof-aer tov daef daef nga lawr. Nar zaq teu, smr ghaq teu, nawq-eu zaq-ar teu, ngaq-eu zaq maqngeur laer, nuima heusiq maqpi nga lawr. Aqma ghaq-anr mawf ler ya ler-euq khar lof-aer, zaq-anr ghae ya ya yur-a. Khoermirnae, yawqha nae baw-euq zaq maqngeur nga laer-aq, aqdui ha nae cu muiq nar, aqdui ha zaq mae. Tiqpawf-iq aqcawq-eu, aqcawq aqda laer ngaq da maqngeur laer maqnoeq-a. Khoerlof pyeuf-a. Nar khoermirnae, ngaeq ghae dan tiq tiq-aer aqyawfmaf jir sanqbof bidzaw nya-awr nae aqyawfmaf iqnan byan lar shaw nae-euq, iqnan lawnmr-aq, teu dawqcar car-euq baqdanae aqyawfmaf sanqbof bidzaw jir-eq. Dawqcar car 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 nae, nar nymr-aq, kakhof khawvlar. Nar nymr nawqzaq deuq dawqcar car-eu yawmyaq dovlar. Yawkhav maqya carni pyeuf nga. Irkanr tov lof jawr ma. Aqjeq jeq mur tov ghae-eu dzaqdzaq dawrdawr kataq gar haw. Ngaqshaq lan tov ghae-eu ngaqshaq cu taq-anr nae heugawr mr pav-aer, khoerlof-aer siqtarkiq paw pi-anr laer nga lawr tov ghae, tov lof myawqkhav mr-eu laer maqmr ni, saqmarki maf-anr jawr-eu de nymr-aq, saqmarki maf-anr khoerlof jawrluf taef ma.